Do you think about what you're running from? Not from me anymore. Oh, what you're running from? Not from me anymore. When I first met you, then thought you were nothing. You were just sitting on the couch with that red jacket. We didn't say a word. Who would have thought that this would happen? The more we got to spend, my feelings growing. I didn't think I'd be attracted to your type. The summer when we kissed, beginning of our secret love. Baby, you got me going all around you. I can't resist myself, cause I just need you here. The way you pull me in. Summer cologne's got me free. Summer cologne's got me falling to my knees. I don't need much, baby. I just need you right here next to me. You wrap your arms around me, my heart begins to stutter, my words are beating. The night that you had left me. Yepyeni bir vlogla herkese merhaba derken az kaldı gidiyordum. Evet, bugün gerçekten hava çok güzel. Uzun zamandır yağan kar yağışından sonra gerçekten şu an hava çok güzel geldi. Şimdi işe gidiyorum ben. Bakalım bugün birlikte neler yapacağız. Evet, muhteşem kahvaltımı gördünüz. Bugün gerçekten aşırı fitronum. Şimdi şöyle ilk lokmamı göstereyim size. Gerçekten çok iyi.
bayağı iyi. Garip gelebilir ama 3 öğün yiyebilirim bunu. Gerçekten yiyebilirim. İçerisine granola ekliyorum. İşte buğday gevreği ekliyorum. Buğday patlağı, mısır patlağı, chia tohumu, keten tohumu. Çok güzel oluyor. Bir de yarısını kakaolu yapıyorum. O zaman çok daha lezzetli oluyor. Önümden çekilir misin? Hey! Gelir misin? Hamiş. Havayı güzel dedik ama hava buz. Gerçekten buz gibi. Bırak. Beni rahat bırak. Küçük salsa bir yere bıraksam olur mu? Tabii ki olur. Şöyle vereyim ben sana. Teşekkürler. Asla çekmeyi beceremiyorum. Kötüymüş yağ oranı. Ne zaman? Geçen sene tam bu ayda. Yağ oranım daha mı kötüymüş? 25'miş yağ oranı. 14 kilogram yağ varmış. Şu an 13 kilo 10 gram yağ var. Ama tabii 7. ayın 11'inde yağ oranı 9.8 kilogrammış. Yani o zaman çok iyiymiş. İnsanlar pandemide kilo aldı. Yağ oranı da Biz %10 verdik. Kadın için tam olması gereken eşikler aslında. 22 de fena değil. Tabii %16'lara, %15'lere inerse ne ya? Protein miktarın artmış. Protein yemekten artık. Ne yiyorsun? Tavuk falan yiyorum işte. Yumurta hiç uzun zamandır yemiyorum. Yok. Ayakkabılarını giyeyim. %99 muydu doğruluk oranı? Yani doğru koşullarda girilirse Evet. değer verir. Vücuttaki sıvı dengesi üzerinden yağ ve kas tayini yapan bir cihaz. İşte burada ölçüm alıyoruz. İşte vücuttaki yağ, kas, metabolizma yaşına kadar. Metabolizma yaşım kaç olmuş? 17. Şurada. Artmış. Yani 15'te. Ama 60 dediğim tabii iyi bir rakam. İyi tabii ama yine de tabii 30 Şu bazal metabolizması. biri için iyi. Bunun dışında tüm değerlerin gayet iyi. Kemik ağırlığını görebiliyoruz burada, kas ağırlığını görebiliyoruz. Ben şu an normalde hiç uygun değilim çünkü bir sürü kahve içtim, yeni yemek yedim. O yüzden biraz yüksek çıkmış olabilirim. Normalde 4 saat boyunca hiçbir şey yememiş, içmemiş, sigara dahi kullanmamış olmamız gerekiyor doğru sonuç vermesi için. Şu an hiç uygun değil ama biraz motive olmak ya da demotive olmak için yaptım. İyi oldu. Yani gidişat kötüymüş. Birazcık daha dikkat etmem gerektiğini gördüm. Ayakkabıları falan çıkartıyoruz. Çıplak ayakla basıyoruz. Güveniyorum ben bu cihaza. En çok da. Bundan sonra kadavra Ama var çok zaten. güveniyorum. Üzgün Evet, işte. evet. Vardı öyle bir tane müşterimiz. Kızım yağ oranı İnsanı ayıran etken. 29'du, %29'du ama kızı görsen benim yarım kadar incecik fit duruyor ama %29 yağ oranı var. Her şey Sende olabilir. mesela aslında yağ rezervlerin fazla, gözle görülür derecede bu hani. Seni gebertirim. Ama %22.9 çıkıyor yani nasıl oluyor şaşırıyoruz biz. Daha fazla çıkması lazım. Senin muhtemelen iç yağlanman falan bunlar düşük. Az değil mi? Az. Sağlıklıyım Ne var, çok şükür elhamdülillah. Bu kadar yeter. Her sırrımızı paylaşmayalım. Belki başka bir videoya İçinde var saklarız. mı yok, görmüş olduk şu an. Evet. Bir gün Kapatıyorum. uygun geleyim şartlara. Uykumu doğru düzgün almış, kahvaltımı yine burada yaparım. Ölçüm alalım, sonra oturup onu değerlendirelim aşkım. Olur mu? İnsanlar için de fikir olmuş olur. Teşekkürler hocam. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Evet, bugünkü kombinimi de göstereyim size. Aşırı pofidik hissettiğim. Şu an ölçüm odasından çıktım ve gerçekten pofidik hissediyorum şu an kendime. Bunları gösterdiğim bir YouTube videosu çektim aslında. Aşağıya linkini eklerim. Önce de sonra da olsa. Bu aldığım her şeyin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Özellikle ceketim favorim. Çok güzel gerçekten. Ayı gibi hissediyorum şu anda. İşimiz bitti. Duyuyor musunuz? İnşallah altına çok zor oluyor takmam. Biraz çarşıya ineceğiz. Gerçekten şu an acıktığımı hissediyorum artık. Yulaf evet doyurucu, çok güzel ama epey bir zaman geçti üstünden. O yüzden
Canım tavuk döner falan istiyor. Belki akşam sağlam bir spor yapacağıma kendimi ikna edersem yiyebilirim. Çok da emin değilim. Tatlığımı çıkartayım da. Abla konuşuyor musun? Sizin konuşmalarınızı bastırmak için biraz bağırıyorum. Yani uğraş var yani içeride öyle. Yap bakalım bir daha, ne yapıyorsun? Boyum yetmiyor da. Yap. Asiye diyor geçen, görmüyor musun beni diyor. Dedim sen beni görüyor musun? Ben de seni görmüyorum diyor. Böyle oturunca görünmüyorum. Ayakları ağzımdan. Beni gelince buraya çıkıyorum. Kredi kartıyla ödeme olunca ben böyle koltuk altından kaldırıyorum ya seni. Abartmasak mı? Gözlüğümün şeyleri çıktı. Ne alayım abi sen alacaksın? Ben ona göre orada... Şey var mı? Bonfile söylesem bonfile pişirmesi zor olacak. Kıyma mı söyleyeyim direkt parça parça? Kıyma da olur, şey de olur. Böyle kolay pişen et, onlar bilir. Bu benim mavi ışık gözlüğüm. Yani bilgisayara falan bakarken kullanıyorum bunu ama şuraları çıkmış. Şurada silikonları oluyor ya, kopmuş. Bunu şimdi şeye götüreceğim, gözlükçüye götüreceğim çünkü bunu seviyorum. Yağsız olacak. Gayet güzel duruyor bence. Şimdi bugün beyaz eşya bakmaya gideceğiz. Aslında belli yani alacağımız şey belli kafamız. Daha önceden bakmıştık ve karar vermiştik. Dedik ki önce çamaşır makinesini alalım peşin. Zaten şu an alamayacağız yani şu an ev vesaire olmadığı için. Orada duracak. İnternetten almayı düşündük fakat buradaki esnafa gittik, Siemens'in bayisine. Bize güzel bir fiyat yaptılar sağ olsun. Şimdi internetten alacağız, hemen kurmak lazım, çalışıyor mu çalışmıyor mu yapamayacağımız için depolarında duracak. Düğün belli olduğu zaman, ev belli olduğu zaman alacağız. Belki gittiğimizde çekim yapamayabilirim. Şimdi içeride ne olur bilmiyorum ama aldığımızı paylaşacağım sizinle. Sahilimiz Karamürsel hepimiz canımız. Huzurun başkenti. Bakayım hadi. Daha bizim en az aşamamız 6-7 ay var. Çok güzel gözlükler gelmiş. Hadi görüşürüz. Sağ olun. Yok be. Sana biraz büyük geldi. Sana Evet. bu olur. Şunu çok beğendim. Baya güzel oldu yüzüme de ilk defa. Şunu beğendim. Evet ya, bunu ben de çok Aklımda olsun. Bir de şunu beğendim. Sana bu çok güzel oldu. Ben de çok beğendim. Helal. Abdullah Arda. Bu uzağı Vallahi çok güzel. zaman koyulaşacak. Benim gölgem senin gölgenden daha şişko görünüyor şu an. İyi gelmez mi hiç deniz havası diyerek şöyle bir işlerimizi hallettik, dedik sahilden gidelim. Özledik de. Az mı balık nöbeti tutuyordum buralarda. Annem. Kedicik. Sesi de çıkmış, sıcacık olmuş. Güneşten. Mis gibi gerçekten. Evet, onu diyecektim ben. Çıkıyorum zaten. Bize bir koku mu var anlamıyorum ki ben bu hayvanlar neden sürekli. Yerinde anlatsın. Hey! Evet, kameramanıma kendimi çektirdim. Şimdi gidiyoruz. Burada satranç oynuyorlar. Büyük şeyler. Ya niye gülmüyorsun esprilerime? Gimbal istiyorum. Bak doğum günümde bana gimbal. Çok güzel görünüyor. Sen bunu gördün mü? Soğuktan dondu kamera. Bu bir çaktı. Ama fiyatında böyle de bir fiyatı var. İçecek bir şey yok. 0 kalorili tonik aldım. Bence dur. Harcanmasın yine bak beni dinle.